Sio što radi tetejac. Jebo ti tetejac, mater. Gledaj, sad. Ajde jebe, mater, šta je sad? Kako je to pucanje? Ljudi unutra imaju sastanak, ne morate ovdje raditi strane. Daj, masni, razguli. Aj razguli, jel ti džedo? Ide spravi, a? Jebote, lej. Gdje si ti pošao? Ne moraš se unutra. Što mu nisi jebao mater, masni? Jesi ti ovdje vlast ili nisi?